Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, subscribe guys. Karena subscribe itu gratis guys, gratis guys. Gak ada ruginya guys untuk subscribe guys. Karena subscribe itu gratis guys, gratis guys. Selamat menonton. Enjoy. Lè'. Apa, Kak? Pasang kan la mara, Ding. Iyâ, terros apa, Kak? Ko' terro abinè, yâ. Abinè so' sapa? So' bâ'ân. Engguwân, Kak? Iyâ, Lè'. Masa engko' abinè so' laèn-laèn? Tapè bâ'ân tao masa'? Enjâ'. Tao abâ-kombâ? Enjâ'. Tao kopi-kopi? Enjâ', ta' tao. Terros bâ'ân tao jâ' apa, Lè'? Adhândhân, Kak. Adhândhân to, sè tao. Iyâ. Bhennarèna? Iyâ. Udah, Lè', ko' burung tunda ghâllu ta' kabin bâ'ân, yâ. Arapa? Kèng karo, Lè', mon terro bhennarèna adhândhân. Masa engko' adhândhân to bhennarè? Iyâ, mon ko' terro adhândhân, Kak, Kak, ta' karendhâ ka engko'. Iyâ, iyâ, karo, iyâ. Yâ, kèng karo, Lè', mon terro adhândhân bhennarè, Lè', bâ' apa, Lè'? Ko' terro abinè, yâ. Terros? Ko' terro abinè so kakè. Janganlah, kakè. Lo, udah terros, kakè. Kopi. Iyâ, mon ko' ta' rajin, Kak, mon ta' adhândhân, kakè ta' karendhâ ka engko'. Iyâ, mon ko' Sapa, Kak? Yâ, ko' abinè so kakè, masa bâdâ laèn? Iyâ. Ko' tunda bhâi tadi so kakè. Kenapa, Kak? Coba lagi, coba lagi. Kok tahan lagi, Kak?